what you're made for, and there's nothing that is too late for. Bisaya Bai goes to Oslob. Hello, what's up mga kabay? Daisy here from Proud Bisaya Bai. And today guys, we're here at Oslob kay mag-tour ta dire no. And together with my PBB. Me, 30. And then nasa dito upan guys. Guys, amoy pakita ron ang pinakanindot nga suruyanan sa Oslob. Magabot na mo diri, nakaandam may mga foods ba. Uy, wakita ni Bye. camera niya. Nice kay ang view diri ba. So karon Kuyog game ninyo, mamahaw may Kuyog ang barangay captain sa Oslob. So, let's go. So, good morning. So, maayong pag-abot sa Oslob. So, karon naataron sa Island View. So, ato ang pasalamatan ang ato ang tag-iya si Madam Dilay. And then, super buotan kayo siya, approachable. So, gainan ganita niya nga pagkuha na mo doon sa inyong gusto, sa inyong ganahan diha. Wala, pwede lucky. Ma'am. Wait sa So, after na to ani diri, let's go to Susada's Inn. So, mag-check-in mo dito. Okay. And then after na to diha, tagaan na ko 5 minutes to prepare yung paan sa inyong kagalingon. And then after that, let's proceed to Luka Coffee. Okay. And then, nice kayo dito. Wow. We're so excited na. Grabe, nakaka-excite. Oh, napatagalog. Debito. So, muna siya guys. So, mga sa me. And then, mag-enjoy lang mo din ano sa inyong mga pagkaon. No? So guys, nanami karon sa Susada's Inn and diri may mo stay para igabi maglaglaag ni. Let's go. So, this is one of the rooms. Bunk bed siya. It has 1, 2, 3, 4. And I think it can accommodate up to like 7 or 2, 4, 5, 6 or 6. This is good for 6 I think. And then here we also have rooms for the girls. Our room So, pwede din mo for diri. today. 8, pwede kayo dito. So yeah, this can accommodate up to 7 or 8 packs. So mura na siya. Sana! Guys, hey guys, we're now off to Luka. Mahulog ka. Luka Coffee here in Barangay Luka. Yes. Barangay Luka? Sa Yes. barangay. Ay, unsa? Taka lang ko. Unsa ang barangay sa Luka? Barangay Luka. Luka lagi. Luka. Very good ka ma. Guys, grabe guys. Kabaw mo, among tour guide kay si Barangay Captain. Oh, si Kana. Yes. Sigsag. Ano siya? Sigsag Falls. Madali ang falls na mo dapat unahan. Ano ni falls dali? Naibag umi na gi-open. Kabalo si Sir Ariel. Nakiba ang gi-atay. Yes. I know that. I'm updated. Kuwang di-develop pa. At the tourism. Loka, loka, loka. We're here in our second stop. We're here at Luka Coffee. So, tanawa ang view. Muna siya. Dagat. And then, let's see here kung sa ilahang mga itang offer ng mga coffee. Ooh! This is so nice. Guys, nice kay diri lang. So, pag suot pa lang mo, dapat ka mag-temperature check. And, name gawas na. Kuan. Alcohol and mag-sanitize mong hand. Mga silang owners. Sila na po yung nag-unay. Sila na po yung nagdala. Sila po yung sila nagama silang mga foods. Sila random. Hello, good afternoon, ma'am. I-build ni siya. Si Sir ako yung na-adre siya yung nangunay. Siya tanan. Mga na sila unsad ka kuan kaayo. Maka-inspire sa tanan. Guys, muna siya ilang mga menu, guys. They have fraps food. So for example, na mag-tour mo diri sa Oslob and then for example, init kayo, so you can tambay here, You can tambay here sa Luka Coffee. I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like $1,000,000 wearing that dress I like. You're smiling but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But
I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you, wanna see you smile? Where's that happy girl that I know with a heart on fire? I'll do anything to make it fine, but Alright mga guys, so we have here the owner of Luka Coffee, Sir Joseph. Sir Joseph, are you really from Oslob, Jud ka, sir? Taga Oslob, Jud ka? No, I'm not really from Oslob. So how come na naabot ka Oslob? Just nag-invest lang for this place 8 years ago. Years, pero ang Luka Coffee, sir, kay kano saan siya nag-start? Started open business sometime December, so mga December 3 8. months pa. Yes, ma'am. Nice. And hinto lang, natigil lang sa after hotel. Sa hotel. So speaking of coffee, so mauna na ta guys, unsa ilang mga best seller? So unsa ilang mga best seller dito sir? For hot coffee, we have the cappuccino and the latte. And then for flavored, we have dark mocha, white, and the caramel mac. How about the pastries ninyo? Pastries, of course, my wife's cream cheese, the blueberry, the strawberry berry, and the New York cheesecake, which doesn't have the filling on top. Nice vacation na place guys for mga tourists diri kung wari mo sa Oslob kay of course nara jud sa atbang ang Sumelon, daghan yung mga tourist spots diri sa Oslob. So after sa inyong tour, di ba, marag kapoy kay mo, if you want to relax and tambay-tambay lang mo, and guys, trust me, ang ilang place kay kadang perfect kayo, Instagrammable kayo, and then perfect sa mga family kay look at that place guys, dako kayong space, as in spacious kayo siya. Can you invite everyone? Yes, please do drop by and check the place out. It's just along the highway, Natalia Bacalso, and the landmark is Luka Coffee as well as the Luka Barangay Hall. Yes. So, this is located in Barangay Luka. So, ang name na Luka Coffee kay it came from the barangay itself. Kaya ang name sa barangay kay Luka. Luka? Correct. Luka? Taloloka na ako. Dito guys. So, again, we invite you here. Come visit Luka Coffee here sa Oslob kay perfect. Marami gutom ako. Actually, nag-inom-inom na ako sa unsa ni siya na It's a mixed berry and cherry. Mixed berry. Steve Blanco. It's so refreshing, and of course, it tries na to ang ilahang mga pastries guys, and let's see kung Pan sandwiches. yes, sandwich pag ilang burgers, so let's go. Luka. Ang owner, super buutan. So, grabe kaayo sa ka-impact sa mga customer. Yes, very accommodating. Balikin din siya. Tungod kay, usa man na sa asset sa ito ang mga customer na accommodating ang tag-iya. So, balikan din siya. And of course, ito ang pagkaon. Nagkikaon din. No? Yeah, of course. Super nice. I couldn't stop. Stop me. Again, thank you so much, ma'am and sir. Guys, visit mo dere sa Luka Coffee. So, thank you, mga guys. Yay. Let's go. Hey guys, we're currently here sa Cuartel. So it's one of the tourist destination here sa Oslob, and then guys, nice kayo siya dire guys. Oh, nice kayo siya pang pre-na, pang picture. If you want na mag photo ops mo, maari lang mo dire sa Cuartel. Actually guys, kani siya na place kay before kay kuan siya dire kanang hideout sa mga Filipino sa katong guwar. So kapon sa mga kuan dire kapon sa man ang kanang history dire.
Nakakilibro. Tagaan na pa, ay nakapaglabda. Basa lang mo. Nag-google, no? Later. Hi guys! So we're back here at Island View. Kay adi may mag-dinner and look at what they prepared for us, guys. Look at that! Good boy! And kadungog mo sa kung nadungog waves. Diba? Mag-dinner ka kay kuan mga alon-alon. Calamares, shrimp, fried chicken, nice kay banana, ay, di chip ka pa mga Happy 200K followers! So, mag-dinner namin guys. Tarang dinner. Nasha yung Bilao guys. Good meal kay melon. Nasha yung calamar. Yan na daw. Another yung mga Bisaya Bai team. Dinner namin. So, mga bay, mo na siya ang aftermath, no? Wala na dyan. Nahanaw na dyan siya. In just pila ka minutes. 5 minutes. Char lang. So now guys, kay pangutanon na to ang Proud Bisaya Bai team kung unsa lang masulti about sa food. Of course, plebe, tagsa-tagsaon na to. Unsa kayong masulti 30? Gabi ba lamig ilang foods dire and ma-enjoy pigod nimo kay lamig ang hangin. So, Matilawan din ang paramdam yun hangin. ang lamig life dire. Ana day. Ikaw, ma'am. Well, lami jud kayo mukaon no basta nara ka skills dagat, the fresh air and the food perfect. Ikaw, love. I can say that it was char. Chilling jud kayo siya and lami kayo ang food dili jud ka mahayad. Maka-proud jud siya, char. Ikaw, ma'am. Ay, the food is so good. I must visit and try. Baho siya. Bahog kuwang. Ambience, check. Food, ang kalam is a food, check. Ang staff, buutan kayo. Hindi ka mag-highlight. They have good for 5 na budol fight. That's 1,210. And then nasa sila good for 8 person, 1,700. And then Lita 2, 1,500. And then kana siya guys. Ang among order kay kani siyang 1,968 which is good for 10. And then kung mag-order sad mo uban pa ng mga menu ay ng mga pagkaon, man sila ang walang price. So yeah, worth it ra jud kay inyong kwarta kay kuan kanang lami man ang pagkaon tapos makabusog kayo and then yeah, alura ka man. So guys, mabalik nami sa Susada's Inn. Kay mamahuway nami guys. And yeah, see you tomorrow. The next morning. Good morning guys, sis. Kumusta man ang inyong tulog? Mahimbing naman himbing. Check-in mo dire sa Susada's Inn kayo. Nasa life free breakfast naman silang breakfast guys. Rice, egg, lang, and then coffee. So, ready na mo breakfast na ta? Tara. Alright guys, so today guys kay before ta mo lakaw kay since wala man ko naka room tour jud gahapon. So pakiton ta mo sa room guys, tara let's go. So mali siya, they have 4 rooms there guys. Ang first nila na room kay kani it's 2 queen ba ni siya? I think pwede gihapon diri maka-igog gihapon diri ang tour good for 2 to 4 siguro na siya diri. So nasa siya TV. And then, of course, aircon, and then kaning, oh, nice diri kay naay ko, ano? Naay vanity mirror. Dito sa Igbo kay wala, ang atong Macpar barkada. And then, pwede din mo mabutang diri. And then, aircon siya. And here, tanaw na to ang bathroom. Asa man ang wala ni? There ang bathroom. So, na siya sink, of course, and it's very clean. And then, na siya hot and cold shower. Diba?
Muna siya guys, ilahang first na room. Actually, I think ang second kay same gihapon. So it can accommodate 2 to 4 packs. Then sa Igbaw, tara pakuyugon lang gihapon muna ako sa Igbaw para mapakita na ako sa inyo ang ilang barkada room. Bala naghugaw dito no, kay nahuman naman may naka-check-in naman dito. So tara, let's go. So model niya ang room sa mga boys. Mo gihapon siya. 4 ka bunk bed, bed. Tapos mo siya ang table, aircon gahapon, and then bathroom, shower gahapon. So mga siya. Guys, we have here Miss Dayan, anak sa tag-iya diri sa Susada's Inn. So Miss Dayan, can I ask inyong mga rates sa inyong rooms? Yeah, we have rooms good for 4 for 1,800, which is 1,800. Na siya with breakfast na siya. And good for 6 is 2,300 and good for 8 is 2,500. Affordable ra jud kay among mga rooms. And nice jud kayo inyong location kay atbang ra kay dagat. Nice jud kay ang mga location. Naray diri nice kay ang view na. And can you invite everyone to come visit or book your hotel, your inn? So guys, if you want nga kuan kanang home mo away from home, you can visit Susada's Inn, and family-owned business ra jud ni siya. Comfortable ra jud kay mo diri guys, kay nara kong family, akong mom and dad nga, and my sister especially, i-welcome ra jud. We will all welcome you guys. Thank you so much. Thank you. Bisaya Bai goes to Oslob. Thank you, Susada's Inn. Thank you. Thank you guys. Kap, salamat kay kay Kap sa Accommodation. 4 lang. 4-5. Mili 5. Hey guys, so nami diri sa monkey viewing diri sa Oslob. So mo na siya ang usa sa ilahang tourist spot diri guys. Kung kumari mo sa Oslob, so visit mo diri. Nara diri sa kilid sa daan. So mo guys. Can I touch you? Hello. Here, oh, food. What? Up here, come on, up here. Come on, chickens. Come on, come on. Wala na. Cute guys, yan no? Be hands pa, shake hands. Shake hands. Hold me. Hold me. Cute. So, ano mong name, te? Julie Mendoza. Jolie, siya usa sa mga manghatag og mga inani guys. So wala siya entrance dire, wala entrance fee. Ang magkuan lang nala sila donation box. So isag pila inyong ibutang sa donation box. Mao na siya para pangpalit lang food og saging. Diba? Thank you, ate. Arate. You're so cute. Ah, smile. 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 Ayan, smile. Sana all. Wait, Thursday, sorry ko Thursday. Lingawa sa mga maguwang, uy. Hi. I like your eyeshadow. Huh? Kang nasis. Nag-breastfeed siya. Cute. Diba? Lingaw kayo sila, no? As in, pwede daw pahingo to sa unggoy din kung wala kay kuto duklong. Wala kay kuto. Ayun na lang. Upawan. For onggoy. This is for you, Goy. Para sa mga pagkaon ni siya sa onggoy, guys. Para sa kuya, oh. Nagkuhan siya mga kuwan. Maganda siya ang monkey watching dito. Tapos na ikananan diri. And dire, mo na ang view. Alright mga guys, so that would be all for our Oslob tour. So thank you so much to Captain Ramir 7 and also to our accommodation sa Susada's Inn for having us here.
guys, daghan jud kayo og kasuroyan diri sa Oslob. So I invite you na moari mo sa Oslob kay daghan kay siya kasuroyan. Na sila Cuartel, nasad sila sumilon. If you want to swim kay nasad sila mga kuan diri ang atbang daghan kay dagat diri ni dagat, and then daghan kay siya napod sila kanang monkey watching. Basta guys, ang mga food very great sa Island View. So guys, grabe lami jud kay dito sa Island View. Basta overall kay na-enjoy jud mi sa among trip diri. Actually, nakuan pa mi, nabitin mi sa mong trip. So, mabalik lang mi pohon. So, for now, i-end sa naman mong vlog dire. And also, you guys should come visit Oslob kay daghan jud kay nindot na kasuruyan dire. So, I will end this vlog here. Hope you guys enjoyed this video. And also, please subscribe to our YouTube channel, Proud Bisaya Bai, and also our Facebook page. That's Proud Bisaya Bai. And we would like to thank everyone na nag-support sa MOA, especially sa 200,000 followers! Yay! Thank you so much guys! So, mura pa siya. And we'll see you guys next time. Bye!